Hello everybody, I am back with another video, and this is a topic which I myself found very difficult to understand when I was in 12th standard and when I heard about it for the first time. Okay, so the topic is electron transport chain. Okay, firstly, if you are in 11th standard, 12th standard, NEET aspirant, CBSE board level, okay, so there is not much given in your books. Okay, if you are from degree college, if you are from bachelor's, BSc or something, you might have heard of this. Today I am going into a little bit more detail as compared to the 12th standard CBSE textbooks. Okay, so 12th standards, if 12th standard students are watching this, it's okay if you don't understand each and every part of it, but if you do, it will be really helpful for you. So basically my aim for making this video is not helping you to by heart this cycle at all. Okay, I think it is more important to understand what is ETC. Okay, what is ETC, and why is it happening, where is it happening. Okay, I think that is more important, and as my channel name suggests, conceptualism. So it is, by the time you finish this video, I really hope that your concept about the electron transport chain is clear. Okay, so I'll try my best to explain what is happening here. This is a photo of how I understood ETC, because the diagram in 12th standard textbooks of state board and CBSE was not that good to understand what was happening and where it was happening. So I decided to make this video. I really hope you understand it. Okay, so this is the electron transport chain. Now I'd like to start from the beginning. Okay, let's understand the concept. What is electron transport chain, why is it happening, and when it is happening. Okay, so imagine there is a man. Okay, he ate carbohydrates. Okay, so when he eats a carbohydrate containing food, so उस carbohydrate का क्या होगा? It will get metabolized, correct? So metabolism में when he will ingest it, ठीक है, we put the food in our mouth. Okay, we put the food in our mouth, फिर we chew it, it goes through our digestive system. Okay, there are many enzymes which are acting on carbohydrate, and the first one to starts in your mouth itself. Okay, saliva contains amylase, right? It salivary amylase you have. So carbohydrates का metabolism चालू हो जाता है, digestion I could say, not metabolism, digestion चालू हो जाता है in your mouth itself. So if you remember, ये सब carbohydrates after breakdown, eventually when we studied digestion, okay, in our lower classes, if your concept about this is also not clear, please make sure to know these basics. Okay, so so when you eat it, after that, after breaking it down so much, why are we breaking it down basically? After it reaches your small intestine, in your small intestine it gets assimilated. If you remember the word assimilated, it means that whatever is there in your intestinal lumen, okay, intestinal lumen मतलब whatever gap है जहाँ पे तुम्हारा food pass हो रहा है, not the walls of the intestine. Walls के बीच में there will be a like how water flows in a pipe, right? So that pipe is your intestine, and अंदर जो vacant space है, जो hollow space है, that becomes your lumen. So in your intestinal lumen there is food, right? And that food, the nutrients, okay, which are broken down in the stomach by the enzymes, it will be assimilated into the cells via transporters. Now see, carbohydrate, to use carbohydrate now, the most
usable form, and the form of carbohydrate which can be used easily is glucose, and it is the one which is mostly used, mostly stored. Okay, so no, stored is glycogen. Okay, glycogen, yeah, stored नहीं है glucose, but glycogen जैसे glucose से ही बनेगा. So if glucose is to be used, उसका हम लोग glycolysis करके glucose को break down करेंगे. If we don't want glucose to act as a source of energy for now. If you have enough energy, if you are resting, you are not doing any activity, you don't need energy. So that glucose we will convert into glycogen and store it. Okay, so वो हो जाएगा your glycogenesis, that is glycogen formation. Otherwise it will be glycolysis, which means breakdown of glucose, and there is gluconeogenesis, in which we use non-carbohydrate sources to form glucose. Okay, so when we need energy, we will have to use sometimes fatty acids, sometimes acetyl-CoA, okay, which is a main source of glucose in gluconeogenesis. So these are the various terms you should remember. Ki when glucose is to be stored, it has to be glycogenesis, which is your glycogen formation, glycolysis, and gluconeogenesis. These are the three terms. So glucose is transported into the cells, and how is this done? It is done via various transporters. Okay, GLUT transporters. Actually, it is glucose transporter, so it's called as GLUT. There are GLUT 1, 2, 3, 4, 5. There are different types of GLUT. I am not going into the details of transport of glucose. I am just telling you how energy will be derived from glucose. Many of you will know glucose से energy लेना है. We are breaking down glucose. So how do we take energy from that? Now it is a compound, right? It's a complex molecule. Okay, glucose is not a complex molecule, but glucose is broken down. Okay, there are bonds in the molecule, and those bonds, after rearrangement and breaking them, rejoining them, we do so many steps, right? You have the entire cycles in your textbook. We do these things, and these chemical energy is released, in sometimes directly you get ATP. ATP is the energy currency of the cell. So you directly get ATP sometimes, and sometimes you get reducing equivalents. Reducing equivalents are compounds which are you can, for now let's say कि they are temporary keeping the energy with them. ठीक है, so आज का हमारा एम क्या है कि हमको ग्लूकोज से एनर्जी निकालना है, राइट? एटीपी लेना है बेसिकली. ओके, सो ग्लूकोज का ग्लाइकोलिसिस होगा, पाइरुवेट बनेगा, फिर क्रेब्स साइकिल में जाएगा पाइरुवेट, राइट? वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होंगी. इसके बाद इफ़ यू सी एटीपी तो हमको मिला, ठीक है. देयर आर फ्यू स्टेप्स इन विच डायरेक्टली एटीपी मिल जाता है, लाइक PEPA, phosphoenol pyruvic acid to pyruvate, right? You get directly ATP. So that is your substrate level phosphorylation of ADP, which is giving you ATP. Okay, these are called as substrate level phosphorylation steps. But there are other मैंने बोला था ना, there are reducing equivalents जो temporary अपना energy लेके रख रहे हैं, right? So these are NAD, FAD, correct? So NAD बनता है ग्लाइकोलिसिस में, क्रेब्स साइकिल में दोनों बन रहा है, FAD भी और NAD भी, ठीक है. So it is said कि theoretically, okay, theoretically you get 3 ATPs from NAD and 2 ATPs from FAD, right? तुम लोग ने किया भी होगा कैलकुलेशन, करेक्ट? सो ये जो तुम लोग कर रहे हो ना, NAD से 3 ATP, FAD से 2 ATPs, so this is via electron transport chain. When I said that they are temporarily storing the energy, they are temporarily storing the energy in the form of electrons. They are getting reduced, right? Reduction is gain of electrons. It's called as RIG, R-I-G, RIG. And oil. Oil is oxidation, loss of electrons, and RIG is a reduction, gain in electrons. So reduction is gaining of electrons. So these reducing equivalents get reduced. They take electrons, and वो energy ना in the form of electrons उनके पास है.
सो अभी हम लोग क्या करेंगे, वी विल टेक ऑल दीज, सी ग्लाइकोलिसिस हैपेंड इन द साइटोप्लाज्म एंड योर क्रेब्स साइकिल हैपेंड इन द माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, ठीक है। सो इन सबको हम उठा के लेके जाएंगे किसके पास, हम लेके जाएंगे उसको माइटोकॉन्ड्रिया में, एंड इन द माइटोकॉन्ड्रियल इंटरमेम्ब्रेन स्पेस, okay, inner membrane of the mitochondria and the intermembrane space, there are things which happen which lead to the formation of ATP from your NAD and FAD, ठीक है। तो सबसे पहले this is my if you notice properly, ये जो मेरा स्क्रीन है whatever I have drawn, it is a mitochondria, ठीक है। it's not in the shape of the mitochondria but I am 100% sure you'll understand what I am trying to say. You can see the bigger outer red box, ठीक है, ये बाहर का जो रेड बॉक्स है, it is a mitochondria. This thing is a whole entirely a mitochondria. ये रेड जो डबल लाइन है, it's the outer membrane. I have written there, right? This is the outer membrane of the mitochondria. The mitochondria is a double membrane organelle. Okay, so it has two membranes. तो outer membrane ये हो गया, ये पतला सा दो जो रेड लाइंस है, ये हो गया तुम्हारा आउटर मेम्ब्रेन। इनर मेम्ब्रेन ना थोड़ा मैंने मोटा बनाया है, ओके, यू कैन सी दिस ब्लू लाइन एंड दिस ब्लू लाइन, तो ये जो है ये इसका इनर मेम्ब्रेन है ऑफ द माइटोकॉन्ड्रिया, एंड इसके अंदर जो भी है दैट इज कॉल्ड एज द माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, राइट। आई हैव रिटन हियर दैट इट इज द मैट्रिक्स. Now we will enter into ETC. Okay, it's very difficult to understand, but now अब तक I am sure you have understood कि ETC क्यों हो रहा है, you have understood कि ETC कहाँ हो रहा है, and ETC क्या है exactly वो अभी हम लोग देखेंगे, right? I hope the concept of ETC is clear about why it is happening. Okay, so and what is happening. Okay, now what is ETC? Now see, there are various complexes, okay, which are embedded in your inner membrane of mitochondria. ये inner membrane था, उसमें complexes है, कितने complexes है, 5 complexes. 4 are actually complexes and the 5th one is the ATP synthase. Okay, whenever we don't require ATP for synthesis of something, it is synthase, and whenever we require ATP for synthesis of something, it is synthetase. Okay, so enzymes वगैरह रहता है ना, which is used for synthesizing. If it is synthetase, तो तुमको पता चलेगा कि it is citrate synthetase. तो ये synthetase मतलब ATP is required, synthase मतलब no ATP is required. अभी यहाँ पे हमको ATP ही बनाना है, तो एक ATP बनाने के लिए और एक ATP खर्च किया तो it makes no sense. This is ATP synthase complex. Okay, so this is the first complex. This is the name of the complex. It's the complex 1. It is NADH dehydrogenase. I'm not going into much details of what is happening in ETC. You can definitely refer Leninger for this, but I don't think if you are a 12th standard student it is required. Okay, so I told you कि हमको क्या करना है, NAD और FAD से ATP बनाना है. So this is NAD. NAD will come here and energy किसके फॉर्म में था, इलेक्ट्रॉन. It will transport these electrons to FMN. FMN is also it gets oxidized and reduced and transports energy. Okay, it's a carrier. तो ये FMN से जाएगा, FMN से जाके ये जाएगा iron sulfur proteins. iron sulfur proteins. So iron sulfur proteins में जाएगा, वहाँ से यहाँ पे जाएगा. This is a very important thing. It is called as a coenzyme Q. Okay, coenzyme Q, and इसका नाम है, it's a coenzyme Q, and इसका नाम है ubiquinone. NONE, ubiquinone. Okay, तो ये ubiquinone जब ये इलेक्ट्रॉन्स को लेगा ना, it will form ubiquinol. Okay, ubiquinol, and यहाँ पे जो भी होगा ना, ट्रांसफर वगैरह जो भी, तो इससे क्या हो जाएगा, मैट्रिक्स में से 4 H+ ions which are lying in the matrix वो पंप हो जाएंगे इंटर मेम्ब्रेन स्पेस पे, मतलब 2 मेम्ब्रेन के बीच वाले स्पेस में, ठीक है. देन यहाँ से एक कॉम्प्लेक्स है जहाँ पे क्या है कि
FADH आएगा। FADH कहाँ पे बन रहा था? दिस इज अ स्टेप ऑफ योर क्रेब्स साइकिल जहाँ पे FADH बनता है। एंड FADH अपना इलेक्ट्रॉन देगा आयन सल्फर प्रोटीन्स, वहाँ से यूबिक्विनोल, वहाँ पे बनेगा यूबिक्विनॉल। तो ये दो क्विनॉल जो है ये जाएगा अपना कॉम्प्लेक्स नंबर 3 में। कॉम्प्लेक्स 2 का नाम क्या था? सक्सिनेट डिहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स इज द नेम ऑफ द कॉम्प्लेक्स 2 एंड दिस इज अ वेरी फेमस क्वेश्चन दैट विच एंजाइम इज membrane bound and this is the membrane bound enzyme which is succinate dehydrogenase. ये succinate to fumarate का reaction है, उसका है succinate dehydrogenase enzyme. After this there is something very interesting that happens. It is called as Q cycle. So what happens in the Q cycle? There are in the third complex there are two sites for binding of Qp and एक QH2 is already present there in complex 3. तो यहाँ पे दो QH2 बने और एक यहाँ पे already present था. तो what is the Q cycle? क्या होता है कि यहाँ पे we have the cytochrome B. Okay, I guess the name is also cytochrome. Yeah, the name is cytochrome BC1 ubiquinone, cytochrome ubiquinone complex और cytochrome C oxidoreductase complex. ठीक है, these are two different names. ये भी name है और ये भी name है. So यहाँ पे क्या होता है कि cytochrome B cannot carry 2 electrons. If you see यहाँ तक सब लोग 2 electrons carry कर रहे थे, but cytochrome B is not capable of carrying 2 electrons. So it क्या होता है कि क्विनॉल से जब यहाँ पे हमको शिफ्ट करना है तो द 2 इलेक्ट्रॉन स्प्लिट. ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन जाएगा रेस्केज आयन सल्फर सेंटर, ठीक है, दूसरा वाला जाएगा साइटोक्रोम बी. तो यहाँ पे जाने के बाद QH2 का क्या बन जाएगा? Q बन जाएगा. सॉरी, इसका जो है वो Q में जाएगा जो ऑलरेडी इसमें प्रेजेंट था. Q प्रेजेंट था, सॉरी QH2 प्रेजेंट नहीं था, Q प्रेजेंट था. तो ये Q का Q माइनस बन जाएगा. फिर ये QH2 से जो जाएगा इलेक्ट्रॉन वो भी 1 विल गो इनटू साइटोक्रोम B, 1 विल गो इनटू FES सेंटर, वहाँ से साइटोक्रोम C1 में जाएगा, वहाँ से साइटोक्रोम C में जाएगा एंड यहाँ से साइटोक्रोम B में जो गया था वो वाला इलेक्ट्रॉन तो जो Q माइनस बना था उसको QH2 में कन्वर्ट कर देगा. ठीक है, सो नाउ ऐसा 2 साइटोक्रोम C बनेगा, राइट. पहले भी 2 क्विनॉल बना था, वो यहाँ आएगा. 1 विल बी फॉर्मिंग साइटोक्रोम C here, 1 विल बी फॉर्मिंग साइटोक्रोम C here and both these cytochrome C go to the next complex. Okay, I don't know if I'll be able to rotate it. Okay, so this is the 4th complex. The 4th complex 4 cytochrome C, हम लोग 2 cytochrome C भी जहाँ पे जा सकता है, but the calculations become a little bit difficult. That is why we consider 4 cytochrome C. मतलब Q cycle 2 बार होने के बाद 4 cytochrome C will reach here. Here there is copper A, there is a center and वहाँ से ये जाएगा 4 electrons क्योंकि C1 cytochrome C was carrying 1 electron. So 4 cytochrome C will carry 4 electrons. So these 4 electrons will go to heme A, will go to heme A3. Okay, then यहाँ से ये copper B में जाएगा, वहाँ से 4 electrons जाएगा and these 4 electrons will be used to form water. Okay, it forms molecular water. So the finally ये जो electrons था, ठीक है, इतना सारा इलेक्ट्रॉन जो था इतना घूम फिर के गया, तो ये फाइनली इलेक्ट्रॉन्स फाइनल एक्सेप्टर कौन था? ऑक्सीजन. ऑक्सीजन टुक इट एंड विद हाइड्रोजन इट फॉर्म्ड वाटर. ठीक है, द फाइनल एक्सेप्टर पे भी बहुत क्वेश्चन आते हैं. सो अभी इतना सब क्या यार मैम, हम लोगों ने इतना सब इलेक्ट्रॉन घुमाया, ATP का तो किधर नाम भी नहीं आया. So now see what happened. यहाँ पे जैसा 4 protons got pumped into the intermembrane space, similarly यहाँ पे भी हुआ. ठीक है, कैन यू सी हियर आफ्टर द 3rd कॉम्प्लेक्स, यहाँ पे भी हुआ एंड यहाँ पे भी हुआ. सो इफ यू सी NAD यहाँ यहीं से साइकिल स्टार्ट करता है. तो ओके, लेट्स गो टू दैट लेटर. नाउ लेट्स सी कि यहाँ पे 4 प्रोटॉन गया, यहाँ पे 4 प्रोटॉन गया. सो डोंट यू थिंक यार कि सब मैट्रिक्स में का प्रोटॉन जाके इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में जाके बैठेगा तो बहुत गर्दी हो जाएगी उधर, राइट. गर्दी हो जाएगी. तो अभी गर्दी ऑफ अ पर्टिकुलर आयन, ओके, इसको हम लोग केमिस्ट्री में बोल सकते हैं कॉन्सेंट्रेशन, राइट. बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन हो गया एंड अगर मैट्रिक्स में से निकल के बाहर जा रहा है so the amount of protons in the matrix is less and in the intermembrane space is very high. So don't you think there is a gradient of concentration of H plus? Now there was this hypothesis, okay, called as the chemiosmotic hypothesis. What they said कि you know osmosis. Osmosis क्या है?
along the concentration gradient का flow of ions. So what he said that because of this chemical osmotic gradient, okay, which is formed, there is a lot of energy in the protons in the intermembrane space. ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं proton motive force. ठीक है, there is a lot of energy because everybody due to osmosis wants to move inside the matrix again back. तो ये ऐसे ही मूव नहीं होता है, वो एनर्जी जो अभी हमको मिलेगा ना by putting those protons back into the matrix, that energy, that chemical energy will use to make ATP. समझा? So ये कौन करेगा? ये करेगा तुम्हारा fifth complex which is your ATP synthase. तो इसका स्ट्रक्चर है, इसका रोटेशनल कैटालिसिस का एक पूरा प्रोसीजर है ऑफ हाउ एवरीथिंग हैपन्स. बट इफ यू सी यहाँ पे प्रोटॉन्स आएगा, प्रोटॉन्स इसमें से जाएगा एंड दीज सब यूनिट्स यू सी राइट, दीज सब यूनिट्स रोटेट एंड वहाँ पे ATP प्लस फॉस्फेट, ADP प्लस फॉस्फेट ATP ऐसा बनते जाता है. बाय द वे आई टोल्ड यू दैट Q इज क्विनोन एंड QH2 इज क्विनॉल, ओके, NOL. सो be careful about that. And okay, coming back to this, तो ये कॉम्प्लेक्स 5 था, इसके वेरियस सब यूनिट्स होते हैं राइट, एप्सिलॉन, गामा, अल्फा, बीटा, डेल्टा. सो दिस इज योर कॉम्प्लेक्स 5, इट इज सिंथेज. एंड यहाँ से जो प्रोटीन वहाँ पंप करने में जो एनर्जी बनेगा, वो एनर्जी को ये अल्फा बीटा सब यूनिट्स ADP प्लस P ATP, ADP प्लस P ATP ऐसा करके ATP सिंथेसाइज करेंगे. उसके बाद मैम NAD और FAD, NAD 3 देता है, FAD 2 देता है, वो कैसे, वो वी विल सी नाउ. दैट NAD यहाँ से साइकिल चालू किया. सी, it is theoretically when 4 protons are pumped back you get 1 ATP. ठीक है, मतलब जब 4 protons are going back into the matrix, the energy is, उतना energy is enough for making 1 ATP. तो 4 प्रोटॉन मतलब 1 ATP, 8 protons मतलब 2 ATP, 12 protons मतलब 3 ATP. okay, it's like 4 के टेबल में it will increase in the order of into 4. okay, so you see NAD started the cycle from here. So how many protons is it pumping? 1 here, 2, 3, मतलब 4 4 4 12. ठीक है, तो 12 protons बाहर गया, तो 12 प्रोटॉन अंदर आएगा तो कितना ATP बनेगा? 3 ATP, करेक्ट. तो NAD की वजह से हमको कितना एनर्जी मिल रहा है? 3 ATP बनाने तक का एनर्जी मिल रहा है. इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि 3 NAD is equivalent to 3 ATPs. ओके, एंड theoretically it is 3 ATPs but it was found to be 2.5. okay, then there is FAD. FAD joined here. तो ये प्रोटॉन्स FAD की वजह से कभी आएगा ही नहीं. FAD से 1 and 2, only 2 times, so 8 protons, and 8 protons मतलब 2 ATP. So it becomes 2 ATP, and this also theoretically 2 ATP, but actually it is 1.5. okay, so probably some energy is lost somewhere. So this is ETC. I hope you've understood why is ATP, what is ATP, where is ATP, and what is happening in ETC. Sorry, ATP बोला ना मैंने. okay, in ETC I hope every concept about electron transport chain and its purpose and its site of functioning is clear. If you have any doubts, if you want any particular topic to be explained, please let me know in the comments. Thank you for your support. Thank you.